Semoga terhibur. HP gue lobet lagi. Bisa lobet nggak? Tasnya mana? Tasnya mana? Tasnya palanya mana? Ada. Baiklah para hadirin sekalian, baru saja kita dengarkan bersama sebuah lagu Jali-Jali Bunga Siantar. Hah? Jadi mas sebelah ini aja sama. Tipis juga. Beda, maksudnya goblak cuma. Oblak. Iya. Mas. Teruntuk Bapak RT, Bapak RW yang punya wilayah, salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Teruntuk para tamu undangan yang dari mana saja berada, semoga terhibur bersama Lenong Sinar Terang. Lenong Sinar Terang yang punya alamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Lu HP nggak? HP nggak bawa, di das. Buang aja, buang. Ya, jangan mati. Iya. Itu aja dari mau nggak? Di 2000. Iya. Goceng ya. Bentar kasih apa nih? Ya, untuk lagi bentar. Mulai amat ya. Ini. Ah, masuk es ya? Masuk es. Ya, lu pesen aja, pesen. Berapa? Hah, udah apa udah besar. Eh, jangan goyang anu ada dia. Ini tele semua keluar semua. Emang? Cilai keluar, si Surya di kaku. Iqbal di menceng. Gimana mainnya? Iya. Tapi gua masih Iqbal tadi dangdut. Eh ini Renong. Nengok sini tuh dia, temenin dia. Gaji berdua. Gaji berdua gajinya. Bertiga sama gua. Suara siapa tadi? Kayak suara bocor nih ya. Kayaknya kencang aja situ, kencang aja tuh. Nggak turun-turun. Iya, turun. Yang tinggi dikit. Kurang tinggi banget. Tapi suara aman nih, suara aman. Kayaknya. Cek. Oke, atas permintaan lagu yang datang dari Bapak Haji Jaya Cek, cek, yang punya kawasan Kampung Menceng. cek, low, cek. Eh, bocor. Kita putarkan saja dengan sebuah lagu Setambul Ini Langkuan. baterai lobet ah. 25. Ya, ini saja. Ayo. Saya tunggu sedari kapan. Air mata jatuh di tanah. Buat siapa? Bapak Haji Jaya. Iya, tenang aja deh. Buat Pak Haji Jaya. Oh, suara Miss Mama ya itu ya. Waduh, dari Kerawang. Sedang diturut, sedang disayang Bapak Haji Jaya. Dari Batu Jaya. Bercerai muda Pak Haji, apa rasanya? Bapak Haji Jaya, Iya, tenang aja deh. Bapak Haji Jaya yang punya menceng. Saya tunggu sedari kapan. Air mata jatuh ke tanah. Mencen. Tenang aja deh. Ada Bapak Haji Jaya. Ada. Ini lagi disiapin. Dari dulu sudah dibilang Pak Haji Jaya. Bilang apa? Setengah hati si buat apa? Tidak dicari jalan sendiri. Sayang sama lelaki. Saya heran sama lelaki. Tidak dicari Bapak Haji Jaya datang sendiri. Bapak Haji Jaya yang punya menceng. Buat Bapak Haji Jaya yang punya menceng. Nah, ini dia. Dia bukan taksinya, dia bukan apa? Dia sate dia mau. Oh iya, atau ditusuk gua. Dacung dia ini. Dah. Ayo Rokia. Jangan percaya mulut lelaki Bapak Haji Jaya. Ngomong nih. Berani sumpah Haji Jaya, si takut mati. Layang-layang terbang melayang. Pak Haji Jaya. Siapa bilang siapa bilang hati sayang siang dan malam terbayang-bayang. Baiklah para hadirin sekalian, terima kasih untuk Bapak Haji Jaya yang dari Menceng. Cukup kiranya untuk irama lagu-lagu gambang kromong, kita kembali ke irama lagu-lagu dangdut. Ya Jaya sama Pak Ayon. Menceng. Kan udah jadi haji tuh yang nanggap lenong. Udah, tadi barusan nyawer lemparin. Dulu yang kita datang. Ingat yang di menceng lu. Iya. Yang tempatnya jalan yang Iya. burung apa yang tempat ada burung. Baru sih masuk baru masuk baru kemarin. Udah. Depannya. Iya, iya. Pelan, pelan. Mau kamu sini dikit. Kata dia, abang, bangunin dulu. Abang mau ngerjain, kan udah bangunin. Ntar jauh juga bang dari rumah aku. Ini apa sih perlu apa? Kita tinggal benernya juga. Jauh. Ngerjain dua. Iya lah, hati-hati bawah ini. Apa? Kata dia mah enak kali kerja di bank. Iya. Kalau nggak ada dia mah nggak masuk mobil yakin. Mana pada sengai. Ye, pun kode senga. Heh. Udah, ntar saya tambahin. Ada apa ini? Ada apa? Tahu ya ada apa ya? Apa emang? Bisa dari tahuin dari info. Ya ntar. Ntar belum dapat ya. Karena tadi dia datang nggak tidur. Oh, RT ini ya. Benar. Yang dikelola kan sekarang. Ada kopi belum? Kopi. Lu gampang ntar tinggal pesen mana? Tinggal pesen mana? Enak gua ngomong tuh. Hah? Tadi sudah Bapak Haji. Kalau pesan pesan aja. Kita makan. Udah siap. Tadi sudah Bapak Haji. Satu sama bapak aja baru. Makanan gua ambil. Kenal gua. Ini dangdut ya, Rumahnya dangdut ya. kenal. Hah? Dangdut lah. Ah, Bapak Haji begini. Bapak aja ntar mau tahu. Itu terminal nggak bakal tahu kali. Ini siapa? Hah? Ah, terang kalau Ini dia ada baru ya. Skip. Pantang aja. Ini ada. Wah, pantang. Sekarang mah ini gua pakai 112 112. Ya, ribet kata gue. Itu kalau Iya, kalau pakai lancar 112. begini susah ininya ya. Lama ada bayangannya. Iya, habis saya nonton kagak ntar. Nomor di atas ya. Ini yang belum ada bayangannya nih itu di bawahnya. Di bawah. Ini yang latih di bawah apa? Ini kaku jadinya. Ngomong mau main apa lagi nih? Tahu apa? Bentar. Ini ntar nih keluar dia bertiga. Dibilangin kan diajarin sama musuh kemarin. Lo siapa nama saudara? Bang Yusuf, Bang Hasan. Iya lupa. Ini lupa namanya. Terima